Bon tardi, nos kier a duna na tur vidente y oyente di Solucion TV den e programa Dialogo Universal. Contento un bia mas cu boso por ta sintonizando y awe tardi manera semper tambe nos tin un invitado special. Awe tardi nos invitado special ta nos ruman Chofi Mateo. Cual tambe no ta desconoci den e programa y tambe nos ta hopi contento cu boso ta sintonizando awe tardi y nos ta bay dialoga riba loke nos a intitula e programa A pesar di gran luminacion di shelu, tog un gran cieguedad spiritual. Di manera semper prome cu nos bay den e programa nos ta bay den un palabra di oracion y semper bay den nos programa esun cu ta invitado special kende awe tardi ta Ruman Chofi Mateo lo bay introduci e programa den un oracion pa nos. Si Chofi? Danki. Un feliz tardi tambe pa nos radio oyente tambe nos video videntenan. Ta un placer tambe cu awe tardi nos por drenta bo cas, drenta bo hogar tambe pa asina conhuntamente nos por ta dialogando, intercambiando, enton naturalmente pa al final nos cada un por ta siñando de palabra di Dios. So nan bisa manera semper Bijbel ta bisa cu e palabra ta locual ta santifica, enton nos ta kere y confia cu si nos cada uno analisando, buscando pa ricibi e tesoro aki cu tin e poder pa transforma nos forma di pensa y haci, siguramente Dios lo bay duna nos y haci esaki posibel pa nos cada un. Bueno, laga nos bay den un palabra de oracion. Laga nos reza. Amen. Tata Santu, nos bon Dios, nos gran Salbador, danki, oh Dios, pa esta tarde aki, Señor, nos por ta dilanti bo trono, pa asina nos por ricibi, Señor, e mana di shelu, e cuminda, Señor, cu abo tin frescu, frescu pa nos, pa asina, Señor, e palabra di abo por ta locual lo ilumina nos, lo habri nos entendimento y lo yuda nos y capacita nos pa nos por mira na unda nos ta fayando, na unda nos ta den tempu y con pa nos por yega na ta bibando conforme bo santo boluntad, Señor. Guia nos awe tardi pa nos por comprende bo palabra, iluminá nos cada uno, duna nos di bo sabiduria manera abo so por, y cu bo Spiritu Santo por ta convenciendo cada uno di nos, edificando nos, formando nos p'e Reino Celestial, ta loke nos ta pidi y roga den nomber di Cristo Jesus. Amen. Amen. Masha masha danki ruman Jofi. Manera nos a intitulá e diálogo djawe tardi, Apesar di gran luminashon di shelu, tòg un gran sieguedat spiritual. Tin hopi pregunta i kuestionamentu tokante Dios i diskushon tokante doktrina, siñansa, interpretashon di e Palabra di Dios, kual awe tardi nos lo bai dialogá i yega na komprondé mehor. E ta bisa asina aki den Isaías 45, versíkulo 9 te ku 12, Ai di esun ku ta pleita ku esun ku a trah'é un tinashi di klei entre tinashinan di klei! Akaso e klei ta puntra e alfarero, Kiko bo a hasi? Of un kos ku bo ta trahando ta bisa e no tin man? Ai di esun ku ta puntra un tata, Kiko bo ta engendrá? Of ku ta puntra un muhé, Na kiko bo ta duna lus? Ta preguntanan ku Isaías 45 diesun e ta bisa, Asina Señor, Esun Santu di Israel, Esun ku a trah'é ta bisa, Bo ke puntra mi tokante di e kosnan ku lo bin relashoná ku mi yu hòmbernan? Bo kier ordená mi tokante di e obra di mi mannan? Esaki ta Dios ta puntra e ser humano. Anto Isaías 45 diesdos ta bisa, Ta ami a traha tera. I krea hende riba dje. Mi a span e shelunan ku mi mannan, i mi a ordená henter nan ehérsito. Dus Dios ta bisa asina aki na humanidat pa nos por komprondé ku asta su pueblo tin sieguedat spiritual. Ban wak e ku mi den Isaías 42, 18 te 20. Ora e bisa di su pueblo, e ke referí na esnan ku ta kere ku e ta Dios, esnan ku ta kere den e Dios berdadero, asta nan Dios ta bisa tin bia ta siegu, nan no ta mira. Isaías 42, 18 te 20, Tende boso surdunan, i wak boso siegunan, pa boso por mira. Ken ta siegu? Sino mi sirbidó, òf asina surdu manera mi mensahero ku mi ta manda. Ken ta siegu manera esun ku ta na pas ku mi, òf siegu manera un sirbidó di Señor? Awor e ta bisa, Bo a mira hopi kos, versíkulo 20 di Isaías 42, ma bo no a paga tinu, i bo oreanan ta habrí, ma bo no ta tende. Dios su pueblo, su sirbidornan, ta siegu, apesar di ta bibando den un tempu di gran luminashon profétiko for di shelu. Revelashon 18, unu ta bisa, Despues di e kosnan aki, mi a mira un otro angel ta baha for di shelu, kende tabata tin gran outoridat, i tera a keda luminá ku su gloria. Te akinan ta nos fundeshi pa kuminsá e programa awe tardi i mi ta laga pa Ruman Chofi por komentá algun kosnan. Sí, na na mi bisa e e versíkulo tòg ku nos a wak anterior den e Isaías 45, na mi bisa e ta hopi importante, enton na mi bisa e ta hopi personal tambe al mismo tempo. Dikon mi ta bisa? Pasobra sin ku nos para ketu Komo ser humano nos ta kuestionando Dios hopi bia. Bèrdat. Anto atrobe den kosnan ku por ta nos ta haña ku mester bai tal forma. Ken por ta mi tabata biniendo aki nana por ta mi haña un flat tire, nos ta kuestioná Dios dikon bo a laga mi haña flat tire, dikon bo a laga e glas ei kap mi tire, dikon bo a laga e kimen. Siendo ta bo trabou mi ta bay haci. Korektamente. Anto, sin ku nos para ketu, nos den nos kuestionamentu bo ta bisando hende eigenlijk loke bo a hasi ta robes. Bo mester hasié di un otro forma. Ken ku otro palabra, bo a posishoná bo mes riba Dios, hasiendo bo mes komo Dios i bisando Dios mes asina ke bo mester ta. P'esei e pregunta ta, E e klei por bisa e alfarero. Kon e mester trae? Kon e mester trae? E no ta klòp tòg. Anto, nos tin ku saminá nos mes hopi bia komo ser humano, komo kristian, ku hopi bia nos ta ripitiendo e fout aki. Anto, Dios ke yuda nos pa nos por yega na kere ku semper e tin rason. Ke men di nunka e no por. E koe ta manera gewoon, e ta manera ku bo tin Bo sa ku twei mal twei ta vir, e koe no ta kambia. E no ta kambia. Ni maske kiko bo hasi, e no ta, ta meskos Dios ta, e no por faya. Semper e ta hasi lo mehor. Ke men di, ku ta nifiká wèri, si Dios semper ta hasi lo mehor, semper ta hasi loke ta korekto, ta nifiká e kos ku Dios a permití bo pasa den ei, tin un motibu. Tin un motibu. Anto e motibu semper bai, Beibel ta bisa Romano ocho binti ocho, Dios ta obra tur kos pa bon pa esnan ku ta stim'é. Anto, lokual pa mi por kue den den e parti di e realidat ku nos ta bibando aden, bo ta mira awor ku nos ta den un tempu di gran iluminashon. Mi sa, no, no ta bisando ku nos ta yega na e e klimaks. Pero nos ta kanando pa yega kaminda henter tera lo wòrdu iluminá. Amen. Anto, kiko bo ta mira? Si nos tin e pensamentu ku tòg nos sa mihó, e lus por ta kon fèl ke ke, nos lo bai ningele. Bo ta risibié. Bo no ta risibié, pasobra den bo mente bo ta pensa tòg, Ami sa. Ami sa ta kon ami por. Anto Dios ke siña nos kiko? Bo no por. Juan diesinku sinku ta bisa, Separá di mi, boso no por hasi nada. Kòrda ta bisa, separá di dje. Kual ta nifiká separá di e Palabra di Dios, separá di e bèrdat di Dios, separá di e pensamentu di Dios? Nos no por. Pero si bo kere tòg bo por, ku abo sa mihó, manera e klei ta bisa alfarero, Ta nifiká ni maske kon e lus bria, lo e pasa bai sin un rayo wòrdu apsorbá dor di nos. Anto, Dios ke yuda nos pa nos por rekonosé i pa e iluminashon aki por transformá nos konforme Su imágen. Masha masha danki ruman pa e informashonnan ei. Wak, mirando hopi kos ta bisa sin paga tinu, sin paga atenshon, siendo, segundo Pedro un diesnuebe ta bisa asina aki, Nos tin e palabra profétiko pa mas siguransa na kual boso òf nos ta hasi bon di pone bon atenshon na dje, komo na un lampi ku ta lusa den un lugá skur te ora dia habri i strea di mardugá sali den boso kurason. Ke men, Dios ta pidi na nos pa buta atenshon den e Palabra di Dios komo un lampi. Pasobra Salmo 119, 105 ta bisa, Bo palabra ta un lampi pa mi pia i un lus pa mi kaminda. Ke men, manera Ruman Jofi a bisa, maske kuantu e Palabra di Dios luminá e mundu, si abo ku ta skucha no ke risibié, Dios no por hasi nada pa bo. Pero Dios den su gran miserikòrdia, atraves di Hesus, E ta revelá profesianan revelá fo'i dje Palabra. E ta bisa den Revelashon unu, unu te tres, revelashon di Jesucristo, ku Dios a dun'é pa mustra su sirbidornan e kosnan ku mester bai sosodé pronto. I el a manda esaki komuniké pa medio di su angel. Kimen bo ta mira ku Dios semper ta traha den un forma korektamente, kronologikamente, pa tòg e mundu, nos komo ser humano, haña un luminashon i un komprondementu. Na su sirbidó Juan, kimen via Hesus, Hesus na e angel, e angel na su sirbidor Juan, kende ta duna testimonio di e Palabra di Dios i testimonio di Jesucristo, esta, tur loke ku el a mira den un vishon i ku el a skucha tambe. Bendishoná, felis ta esun ku lesa e buki aki, hopi importante. I esnan ku tende e palabranan di e profesia i ku paga atenshon na e kosnan ku ta pará skirbí den dje, pasobra e tempu ta serka. Kua tempu, Jovi? E tempu ku pronto nos Hesus lo bini pa buska su skohinan. Of esnan salbá, esnan ku a kere den Jesu. Nan bisa, Asta ora mi bisa skohinan, bo mester kouteloso paso awendia tin e ta pensa ku skohinan ku bo, nan bisa sea ku ta koló, si bo tin un sierto koló, bo ta skohinan, esun ta wak ku bo mester hasiendo un sierto kos, pero sin ku nos ta mira ku ta esnan ku risibí e seyo di Dios, kual ta bisa bo ta pone seyo den e kabes ku tin e karakter di shelu, ta esnan i ta esnan ke ta buska, no basá riba rasa, kredo, kuantu sèn bo tin. Koló. So si no era ei ta un un. Un rasa so ta bai salbá, anto Dios no ta tras di nan. Kaminda no ta esei ta intenshon di Dios. Eksaktamente. Dus nos mester kouteloso kiko nos ta bisa tambe. Es mas, nos tin di komprondé ku Juan a skirbi 1930 aña pasá ku e tempu ta serka. Korekto. Kual ta años Domini 95 Revelashon a wòrdu skibí. Ke men despues di Kristu, aña 95. Awe nos ta na dos binti 25. 2025. Ke men ta 130 aña pasá. Awendia. 1930. 1930. Awendia nos mester mira kla kiko ta sosodiendo awe den nos tempu. Revelashon 13, unu te ku kuater ta bisa, E tabata pará riba kant'i laman, i mi a mira un bestia ta subi sali for di den laman. E tabata tin dies kachu i shete kabes, i riba su kachunan tabata tin dies diadema, i riba su kabesnan tabata tin nòmber di blasfemia. E bestia ku bo a mira tabata manera un leopardo, I su pianan tabata manera pia di ber, su boka tabata manera boka di leon. I e dragon a dun'é poder i trono i gran outoridat. I mi a mira un di su kabesnan komo si fuera esaki a wòrdu heridá pa motibu i su herida fatal a wòrdu kurá tambe. Henter tera a keda asombrá i a sigui tras dje bestia, i nan a adorá e dragon, pasobra el a duna su outoridat n'e bestia. I nan a adorá e bestia, bisando, Ken ta manera e bestia, i ken ta kapas pa hasi guera kontra dje? Ora, ora Dios kuminsá mustra bo kosnan den símbolo ku bestia, bo tin di laga e mes splik'é. Henter e problema ta ora nos ke splika i interpretá Skritura. Mi ta keda bisa e kos aki pasobra ta esei ta bira e problema ku tin asina tantu interpretashon, religion, etcetera riba mundu. Sinembargo, e bestia ta simbolisá e reinado imperial romano. Mi por mustra bo bíblikamente den Daniel shete, versíkulo shete, ta bisa, Despues di esaki mi a sigui wak den vishon di anochi, i ata, e di kuater bestia tabata spantoso, teribel, sumamente fuerte, I e tabata tin djente grandi di hero, el a devorá garna ku su pia, el a tur, el a trapa loke a keda, ke men dje reinadonan promé kuné, el a trapa tur. E tabata diferente for di tur e bestianan ku tabata promé kuné. E tabata tin dies kachu ate atrobe aki. Ke men bo ta mir'é den Daniel, bo ta mir'é den Revelashon. E dies kachunan ta e dies nashonnan di Europa ku tabata den e reinado imperial di Romano imperial. Mi sa ku bo ke komentá. Sí, dus, a bisa anto, i nan nos por mira e parti bunita manera ku Nos ta kue den e Salmo 119 versíkulo 105, tambe 2 Pedro 1 versíkulo 19, ke ta mustra bo ku nos tin un palabra profétiko manera un lampi i un lus den un lugá skur. Amèn. Anto, nos tin ku e informashon pa nos por mir'é ku mundu ku nos ta biba den dje, si nos tur ta, nan mi yama sinsero, bo mester ta mira ku e kos no ta kana bon. Ke men di, komo ser humano nos mester por puntra nos dikon tin tantu problema, dikon tur dia tin un hende ta grita otro, dikon tur dia tin un hende ta papia mal di otro, dikon tur dia tin un hende ta bati otro, dikon tur dia tin un hende ta mata otro. Ke men, bo ta mira ku tin un kaos. Tin un kaos. E kaos ei ta lokual Beibel ta yama eigenlik un mundu di skuridat, ku ta un mes kos ekivalente un mundu di piká. Anto e ta mustra bo e ora ei ku e palabra profétiko, e palabra di Dios aki, e ta un lus. Kimen nos tin ku komprendé, apesar ku nos ta den e skuridat aki, Tin un lus ku ta bria pa mustra nos e direkshon. Anto nos kue por ehèmpel Daniel shete, bin kana ku Revelashon diestres ken e ta duna bo e liniahe fo'i e tempu ayá. Anto trobe ta un lus, no? Ken bo tin ku e lus ta keda bria tra un kaminda padilanti. Anto ke ta mustra bo? Mustrando bo unda nos ta bai. Mustrando bo kiko ta tal kos i kiko no ta tal kos. Mustra bo kua ta e reinadonan ku lo bai goberná, kon lo bai ta, kon mundu lo bai uni, kon lo bai promové ku lo bai tin pas, pas i seguridat. Pero diripiente destrukshon ta bai bin. Kon bo ta bai haña apostasia ta bai oumentá. Dus, tur esakinan atrobe e palabra ta lokual ta duna lus riba dje. Pero no ta solamente duna lus riba dje, e mesun palabra ki ta duna nos solushon. Pasobra mi ta kere nos enfoke mester ta kon pa mi por deal ku e problema. Pasobra djis bo laga un lus, laga mi mira tantu problema asina ki si mi tin solushon mi ta kai den pániko. Ta mi leu mi keda. Nada pa wòrdu luminá. Korekto. Enton enanan Dios ta bunita, Dios ta master ku e mes a prove solushon. Cual atrobe ta e palabra, e lampi y e luz, cual ke bria den nos bidanan tambe. Wak, eigenlijk el a mustra nos e Imperio Romano, e nacionnan di Europa cu ta den su reino. Ante ta bisa na na Revelacion diestres, diesun y diesdos cu ta lanta un otro reinado den mundo, cual ta United States America. Mi a mira un otro bestia ta sali subi sali fe den tera. E tabata tin dos kachu manera lamchi i e tabata papia manera dragon. Esaya e dragon a dun'é outoridat. Esaki ta papia manera dragon. E ta parse lamchi, kual ta símbolo di di kristianismo, di protestantismo. E ta ehersé tur outoridat di e promé bestia ku ta e poder imperio romano ku a bira e poder papal romano. Ok, den su presensia. Anto e ta hasi tera i esnan ku ta biba den dje adorá bèk e promé bestia, kende su herida fatal a wòrdu kurá. Ku promé bia den historia humano, Nos ta mira e dos podernan aki di mas poderoso di mundu, eklesiástiko i gubernamental, pa bai dirigí e mundu. Mirando ku promé bia den historia un papa ta wòrdu eligí komo un papa di United States America. Nunka promé. Mirando loke ta skirbí riba un one dollar, In God we trust. Ya. Si bo mira tur e konan ku ta skibí ei riba nan, mayoria òf algun ta skibí na Latijn. Pa ki motibu? Hende a yega e puntra nan mes pa ki motibu ta skibí Anut copies Novus Ordem Seclorum. Eh? Dikon ta na Latijn? Ki Latijn tin te maken ku United States America? Eh? Siendo United States America ta Ingles. E tin un parti den banda, otro tambe ta bisa foi hopi hasi unu, tambe na Latijn. Novus Ordem Seclorum, anto e ta bisa un otro un cosa asina, fe hopi hasi un. Ku ta nifiká un òrdu mundial komun. Manera e encyclical di Roma ta yam'é un bon komun. Pa loke Papa Juan Pablo a inisiá kuné, siguí pa Francisco, awor pa Papa Leo dieskuater, ku ta imitashon di e promé papa ku a usa leon. Osea e promé leon a mustra ku e mester tin outoridat riba tur henter mundu. Anto awor aki e leon di eskuater aki ta manera Beibel ta bisa, promé. Promé Pedro 5, 8. Sea sobrio, sea alerta. Boso adversario, e diabel, ta kana rònt manera un leon ta gruña buskando ken e por devorá. Awor kon bin den e tempu aki nan ta inougurá Leon 14? Sí, anto nan a bisa tur esaki atrobe, nan a bisa tin ku konfirmá nos na promé lugá kon konfiabel Beibel ta, e palabra profétiko, e loke ku ta iluminá, pero tambe al mismo tempu pa nos por ta komprondiendo i mirando den ki tempu nos ta bibando i kon Revelashon diestres ta kanando yegando na kulminashon. Pasobra meskos awor nos ta wak e parti di e one dollar. Sin ku nos para ketu, ora bo bai wak den historia kon nan a bisa e e banko sentral kual ta ta kon yama e federal Federal, si. Federal Reserve di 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 Estados Unidos kon henter e proseso aki a wòrdu lantá ta tin diferente hendenan ku tabata kontra dje. Nan bisa, ora bo komprende lokual ku nan bisa ta esun manera, mi a lubida kon yama e meneri, nan ta e Rothschild nan un di nan, mi no ta kòrda ku ta David òf un di nan, ke ta bisa bo, laga mi kontrolá bo sèn i mi ta kontrolá e hende òf e pais. Anto e informashon mi ta kohe bèk bini riba e pregunta dikon E na latin e ta pone riba e sèn. Siendo e ta un, ora bon, e no ta solamente un estado merikano ku ta papia ingles, pero e ta un estado protestante. El a bini a base protesta. Nan tabata I protesta kontra ken? Kontra e e sistema papal, kontra papado. Nan tabata kontra, ke men lokual tabata pasa eklesiástiko. Ta inana lokual nos konosé komo protestantnan ku a lanta. Anto kual bo ta haña for di nana? Bo lesa, bo studia Revelashon 12, kual e iglesia ku a sali for di dje na final, kual ta warda e mandamentunan di e testimonio ku nos konosé ora bo studi'é, ta e iglesia Adventista di shete dia. Dus, bo ta wak tur a sali for di dje. Awor e problema ta bini si nos kuminsá lubidá Di unda nos ta sali? Kiko ta nos meta? Kiko ta nos propósito? Pasobra sin ku bo para ketu, e pais a lubidá un kaminda, el a laga frena bai, el a kuminsá kana bai tras di e sistema papado. Te kinan ta bai hasi? Manera bo ta haña dos, nan a bisa dos bestia ta bai duna otro man. Amen. Nan ta bira unu. Anto kual bo ta bai haña ori? Ke ta bai e unidat ta biba na persigushon. Awor, hopi bia ki bo ta bai haña e mesun kos ku ta tuma lugá riba, ami ña murata, riba e nivel di di paganismo, nivel di polítiko, sin ku nos para ket e mesun kos si ta kana binti ora tambe te den nos kas i den nos iglesianan. Nos tambe, sin ku nos para ketu, ta ripitiendo e mesun kos ei. Nos tambe ke kiko? Manera e leon, nos ke kontrolá, nos ke dominá. Kòrda bon, un leon ke dominá su proi. Ora e no por dominá, ke ta hasi? Habraká. Ke mendi, sin ku bo para ketu, esun ku no ke sigui Mi formula, Lo mi habra ke manera leon ta habra kanto. Pa nos por mira ken tantu ta sosodé riba lokual e bestia aki komo imágen, pero e ta kuminsá tambe den nos propio hogar. Kon bo ta deal yasi ora e esposo òf esposo no ta hasi e kos manera bo ta ke òf e yu, e tanchi, e wela? Anto e mesun kos ta sigui bai den nos iglesianan. Entonces ki bo ta bai mira? E mesun karakter ei den leon ei, kual no ta e leon di Huda. So Beibel ta papia No, sobre tin un Hesus, tin un leon be. e leon di Huda, kual ta simbolisá Hesus, ku ta esun viktorioso. Nos tambe ta imitando e mesun leon ke nos ke ta rei pa nos por dirigí. Pero ki Dios ta bisa bo? E lo benta tur abou. Ke men, nos tin opshon awe pa kai riba e e baranka aki, kual ta Kristu, pa E por transformá nos, pasobra si E kai riba nos, E ta plecha E ta nos. plecha nos. Ai di nos! Riba e dòler ta skibí tambe Pluribus Unum, ku ta nifiká Fe hopi hasi unu. Pero mi ke mustra bo den pasado kiko a pasa, Revelashon 13, 5. E ta bisa, I a wòrdu duná na dje boka ku tabata papia palabranan arogante, blasfemia. I outoridat a wòrdu duná na dje pa 42 luna. Esaki ta e pasado di e 1260 aña. A lo largu di tempu a wòrdu duná na dje. Pero el a wòrdu derotá polítikamente pa Fransia na 1798 i pèrdè e outoridat polítiko riba mundu. E ta rekuperá kura parsialmente ku e Tratado di Letran na 1929. Ta bon pa nos komprondé ku einanan el a haña outoridat komo rei di Vatikano den e pais Italia. Awendia Papa Leon dieskuater ta e di ocho despues di 1929. E ta e di ocho papa. Ok? E Leon 14 aki, e ta di ocho, ke men foi 1929 ora el a semi cura e herida paso el a el a bira cabes di Vaticano como rey, anto el a haña acceso bek politico den mundo, si bo conta e sun aki 14 ta e di ocho. Den un reunion inter fe, esta ku tur religionnan ta uni, e Papa Leon dieskuater ke a bisa ku mester eliminá tur sistema di religionnan pa por tin un solo religion mundial. I un solo gobernashon pa por yega tin un pas mundial. Kon Skritura ta deskribié? Revelashon 17, 1 i 2 ta bisa, I un di e shete angelnan ku tabata tin e shete kòmchinan a bin papia ku mi, bisando, Bin akinan, i lo mi mustra bo e huisio di e gran prostituta ku ta sintá riba hopi awanan, ku kende e reinan di tera a kometé aktonan di inmoralidat, i esnan ku ta biba riba tera a bira burachi fuma di e biña di su inmoralidat. Hopi awanan, di akuerdo ku versíkulo 15, ta bisa ku ta pueblonan, nashonnan, etc. I tambe riba su frenta e tabata tin un nòmber skibí, un misterio, E Gran Babilonia, mama di prostitutanan i di abominashon di tera, ku ta e mes bestia, esta Roma, ku nos a lesa awor ei Revelashon 13, unu te kuater. Dus, esun ku ta subi sali for di den laman ta e, esun ku ta sali for di den tera ta United States America. Anto e ta bisa, Mi a mira un di su kabesnan komo si fuera esaki a wòrdu heridá pa muri, pero su herida fatal a wòrdu kurá. Anto esei nos ta mustrando awe tardi pa bo por komprondé ku e ta bezig den mundu. Wak den Revelashon 17, versíkulo 8 i tambe 7. E bestia ku bo a mira tabata i no ta. E no ta aki ta ora el a pèrdè poder. Pero e ta serka di sali for di abismo. I e ta bai na destrukshon. I esnan ku ta biba riba tera kende nan nòmbernan no a wòrdu skirbí den e buki di bida desde fundashon di mundu, lo keda asombrá ora nan mir'é e bestia ku e tabata i no ta i lo bin bèk. Anto shete ta bisa, I angel a bisa mi, Pakiko bo ta keda asombrá? Lo mi konta bo e misterio dje muhé i e bestia ku ta karg'é, kual tin e shete kabesnan i e dies kachunan. E bestia ku bo a tabata i no ta, e mes tambe ta e di ocho i ta un di e shetenan, e ta bai na destrukshon. Kiko nos Dios ke bisa nos awe tardi? Ku e papa ku nan a a inaugurá aki, Leon dieskuater, ta e di ocho i e ta bai na perdishon. Pa hende no bai sigui nan. Lo e duna hopi señal asina bisto i tòg hende ta sigui stima skuridat i no lus. Bo ta mira kon bòisi ta pas'el aki pa bo mira esaki ta esun bieu. Hopi awanan e ta dirigí riba tur e pueblonan e nashonnan. Esaki ta esun ku a muri lasti. No, esaki ta nobo. E nobo? Si, si, si. Si, no? Ta Leo, si. Ok. Di den banda nan ta parse otro di patras. Ah, en berdad, awor mi mir'é, awor mi mir'é. Anyway, comenta pasobra nos ta bai den un pausa dis aki. Si, no, no, nan a bisa rapidamente toch, locual cu nan a bisa si nos wak Revelacion diesshete, di mes Dios a trobe, manera Bijbel ta bisa nos, Promé ku e komienso ya kaba el a deklará e fin. Dios ya kaba el a bisa e sa kiko e fin ta. Entonces si nos wak básikamente Revelashon diesshete duna nos e deskripshon, bo ta mira, a bisa bo ta mira e kon kos ta bai kana yega na lokual ku Beibel ta bisa. Paso e ta mustra bo, nos a kaba lesa awor ei, ku ke yega na un den e reunion ku tabata tin anto di di e interfaith. E interfaith i nanan. Bo ta haña kaminda ku a bisa ku tin ku yega na un religion. Pa ki motibu? Pa por haña pas mundial. Anto si nos si nos ta nos djis analisá un ratu, ta masha hopi problema tin rònt di nos. Ke men nos ni bai hopi leu, serka di nos na Venezuela, bo bai na otro partinan, bo tin China ku Taiwan, bo tin Ukraina ku ku Rusia, bo tin Iran ku Merka ku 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 ku. No papia mes di Africa con Africa bira ta tur hende ta lantando. Correcto cu Iran cu Israel dus ki bo ta mira tur caminda tin guera entonces si nos conta e guera friu cu nos ta papia cu tin di tarifa tambe for di bia pasobra nos ta papiele pero cual a wordo pone na un pausa pero ki bo ta mira diabel ta diabel. Dikon mi ta bisa asina? Paso pa hende por yega na mira ku nos mester di un kambio, bo tin ku laga kaos bin. Kòrda bon, ora tin kaos, ki tur hende ta bisa? Nos no por sigui mas ku e kos aki manera ta. Anto di kiko bo ta haña? E kos ta pará kla komo solushon, kimen kiko falta? Krea e kaos pa asina por ofresé mundu kiko? Un religion. Kòrda bon, ora bo ofresé un religion, un gobièrnu, Un tin un tin kuente mas no, esaya ta bisa kiko, esaya no, ta un ta goberná. I e derecho tambe di kerementu di kada persona. Tambe ta kita. So nan ta wak ku hendenan ku a base di nan fenan, hendenan ta hopi radikal, nan ta tal kos, anto ta nan ta forma Broyo. broyo, teroristanan. Anto tur esaki atrobe, atrobe diabel gañando nos komo ser humano. Anto atrobe ki bo ta mira? Revelashon djeshete a mustra nos e. Ken bo analis'é for di komienso kana bini te abou, e ta mustra bo ku nan tin un propósito. Pero e bon notisia ta ku Dios ta troba den su sabiduria ken e ta gaña. Ta bisa bo, esnan ku a bebe di su biña. Ke men, nos tin ku bai analisá awe, Awe mi ta bebiendo e biña di Babilonia? Kaminda mi ta, mi ta atrobe, no ta importá den kua iglesia bo ta. So bo por ta sintá den iglesia bebiendo biña di Babilonia. Manera bo di e Job. Anto Dios ke yuda nos pa no enfoká ano a tal, no, pa bo por enfoká riba e palabra. Amen. Kiko e palabra ta bisa? Ke men nos ta papia yen kos aki nan kita bo tarea. Bai den e palabra, pidi Dios, Tata yuda mi komprondé, yuda mi por identifiká si e kos ta bèrdat, mi kere, si no ta bèrdat, yuda mi pa mi por kore for di dje. Kense mester actitud di nos cada uno. Anto hende cu tin e actitud ey, Dios ta bay ta guiande pa asina e por yega na ta victorioso. Cual ta cuminsa kico? Victoria riba bo propio mi. Bo deseo, bo rabia, bo ira, e hende cu bon ke pordona, e hende cu a haci bo tal cos. Dios, eynanan Dios ke traha pa asina e por prepara un famia pa e Reino Celestial. Pues, vidente oyentenan, mi ta lesa dos kos pa nos bai den un pausa. E ta bisa e señalnan ta asina bisto, tòg hende a stima skuridat mas ku lus. Nos lo bai den un pausa i ora nos ta bèk nos lo sigui den e programa Diálogo Universal. Diálogo Universal ta un interkambio di palabra i idea i pensamentu entre dos òf mas persona. Diálogo Universal, dialogá riba diferente tópiko asina yega na un solushon i konklushon Basá riba Isaías un diesocho, Bin awor i laga nos razoná huntu, Señor ta bisa. Diálogo Universal, Wèl, abo tambe ta invitá. Evidente oyentenan nos ta bek den e programa Dialogo Universal ku nos a intitulá awe Apesar di gran luminashon di shelu tòg un gran sieguedat spiritual. E manera nos ta bisa semper si bo ke un propaganda den e programa bo por yama e number seis 94 85 02 of si bo ke algun di e temanan riba un stek tambe bo por bel e mesun number seis 94 85 02. Nos a keda kaminda. Ku apesar señalnan ta asina bisto, tòg hende a stima skuridat mas ku lus. Esaki ta e kondenashon, di akuerdo ku Juan tres diesnuebe, ku e lus a bin den mundu i hende tabata stima skuridat mas ke lus, pasobra nan echonan tabata malu. Hesus ta e lus berdadero ku a baha for shelu, di akuerdo ku Juan ocho diesdos. Hesus a bolbe papia ku nan bisando, Ami ta e lus di mundu. Esun ku sigui mi, Lo no kana den skuridat, ma lo tin e lus di bida. I su palabra ta un lus, manera Salmo shen diesnuebe shen sinku ta bisa. P'esei, su palabra ta bisa nos pa sali for di e sistema konfundí di mundu. Di akuerdo ku Revelashon diesocho, kuater i sinku, Mi a tende un otro bos for di shelu ta bisa, Sali for di dje, mi pueblo, pa bo no partisipá den su pikánan, pa bo no risibí di su plaganan, pasobra su pikánan a montoná yega te na shelu, i Dios a kòrda su inikidatnan. P'esei Dios ta bisa nos pa lanta for di e soño spiritual. Romano diestres, diesun te ku dieskuater. I hasi esaki konosiendo ku e tempu ku ya ta ora pa boso lanta for di soño, pasobra salbashon ta mas serka di nos ku tempu nos a kere. Nochi ta serka di pasa. I dia ta serka di abri, p'esei laga nos pone un banda e obranan di skuridat i bisti e armadura di lus. Laga nos komportá nos mes desentemente, manera den dia, no den parandiamentu, den buracheria, no den inmoralidat seksual. i den sensualidat, no den pleitu i envidia. Ma bisti boso ku Señor Jesucristo, i no hasi provishon p'e karni, pa kumpli ku su mal deseonan, pa Dios por luminá. Tur loke ta skondí ku hende no tabata sa na lus. P'esei e ta bisa, Despues di e kosnan aki mi a mira un angel ta baha for di shelu, kende tabata di gran outoridat, i tera a wòrdu luminá p'e. Pa nos por kana manera hende sabí i no hende bobo. Bo sa hopi tristu kon e Palabra di Dios Jovi ta revelá tur kos, pero tòg ainda mundu ta den un siekedat. Mi sa ku bo ke komentá algu riba dje promé ku mi bai den Efesios dieskuater, sinku, dieskuater te dieshetu. Sí, nan mi bisa, en bèrdat. E ta tristu berdad no nan bisa e ta manera si bo para ketu ratu un un tata of un mama ku hasi tur kos pa un yu anto apesar di tur lokual el a sakrifika delaster kos ke tin pa bienestar di e yu anto apesar di esaki e yu ta bira wak kowon bira lomba i sigui kana bai anto nan bisa esei ta nos aktitut. Ku hopi di nos ta hasi dia den dia afó. Anto, Dios ke yuda nos pa nos por yega na mira ku aki no ta nos kas. E kos manera ta no ta normal. E ta manera awendia komo ser humano nos nos usa e palabra hopi ta hende nos ta. Anto nos ta us'é den e konteksto pa nos por keda ilustrá ku nos ta keda hasi kos robes, nos ta keda faya, nos ta keda trata mal. Kimen El a bira un forma di hustifiká. Pero eigenlijk Dios no ta ke nunka pa nos ta asina. Dios no a pone ora el a traha hende, meskos manera alfarero, pa hende ta den e estado ke ta. No! Ke men, Dios ke kambia. Ke men di, usando kada bia ta hende mitá, e ta mantené bo den bo forma robes ku bo ta. E no ta edifiká. E no ta construi. E no ta ora bo pensa ei, bo ta bisa, e e nan ei busca Dios mas. No. E ta kico? Consola bo, pero un consolacion falso. Pasobra Bijbel ta bisa nos den Salmo 150, ta e palabra ta nos consuelo. Ke men di, nos tin cu bay ta cambia nos forma di pensa pa nos hacinan por ta diferente. Pero pa nos cambia forma di pensa, nos tin cu bay na e palabra di Dios, cu ta esun cu ta sanctifica, esun cu tin e poder pa apartá nos for di loke ta malu i yuda nos hasi loke ta bon. I mi ta kere nos ruman Jovi ta keda i vidente oyentenan muchu den konformidat. Nos ta konforme, anto Beibel ta bisa pa nos por wòrdu luminá ku Dios su gloria pa nos por kana manera hende sabí i no bobo. Efesios sinku, dieskuater te ku dieshete, Pa e motibu aki ta wòrdu bisá, Spièrta, abo ku ta drumí, lanta for di e mortonan, i Kristu lo lusa riba bo. P'esei mira bon kon boso ta kana, no manera hende bobo, ma manera hende sabí. Hasiendo bon uso di boso tempu, pasobra e dianan ta malu. Bo sa ku kada bes ora bo prediká hende Dios, e tin tempu, pero e tin tempu pa tur otro kos. Anto kinan ta bisa bo pa bo hasi bon uso di bo tempu buskando Dios. P'esei anto no sea bobo, ma komprondé kiko ta e boluntat di Señor, pues no sea konforme ni konfirmá pa ku mundu. Romano diesdos, dos, No sea konforme e mundu, ma sea transformá pa medio di renovamentu di boso mente. Nos manera di pensa mester kambia. Pa boso por komprobá kiko ta e bon i agradabel, perfekto boluntat di Dios. Revelashon diesshete nuebe ta bisa, At'akí e mente ku tin sabiduria. Mi ta kere nos tur den bida ke tin un mente sabí. E shete kabesnan ta e shete serunan riba kual. E muhé ta sintá. E muhé ta e iglesia. Aki nan boisi ta mustr'é bon kla. E shete serunan. No. Iglesia falsu. Ha? Mi di e iglesia falsu. Sí. E iglesia falsu. E ta sintá riba shete seru. Kaminda Vatikano ta. I nan ta shete rei, sinku a kai, esun ta ei, e otro a bin no bin ainda, i ora e bin, e mester keda pa un poko tempu. Anto esaki ta esun di ocho. Si bo mira e aki riba nan, bo ta mira ke ta yega nèt n'e ocho papa. Ke men nos mester ta prepará, rumannan. Dios a luminá nos ku tur konosementu, ku tur komprendementu, na unda e mundu ta hiba bai. Tur e binimentu huntu den interfaith, e binimentu huntu den gobernashonnan mundial, ta pa por yega na un kreensia mundial, un gobernashon mundial. Anto tur hende ku bai manera mi a bisa bo riba e dòler ta skibi pluribus unum fo'i hopi hasi un, un diktatorial gobernashon, un manera di kere, pero e manera ei no ta di Dios. Dios ke pa hende ta liber. Pa hende por busk'Ele ku sinseridat, pa busk'Ele di kurason. E di, Si bo buska mi, buska mi di henter bo kurason, lo bo haña mi. Anto ki ta pasa, Chofi? Nos ku ta trese e mensahe bèrdat luminá aki, mañan ku Dios ke nos ta wòrdu konsiderá komo Ekstremistanan, nos ta muchu ekstremo. Nos ta wòrdu konsiderá komo ku nos no ke pa mundu yega na un pas. Nos ta kontra e sosiedat mundial. P'esei nos ta wòrdu konsiderá tambe asta komo terorista. Pero ami i abo mester tin kurashi pa sigui trese e mensahe aki pa esnan ku no sa haña sa, pa Jesucristo por lumina nan tambe, asina e ku ora e manifestá, esnan ku no tabata sa tambe ka haña sa por haña chèns di bai salbá. Esei ta nos trabou. Anto Dios no ke hòmber ni muhénan kobarde. Revelashon 21, 8 ta bisa, E kobardenan lo no heredá e reino di shelu. Komentá bo numa algu pasobra nos ta bai serando. Sí, mi ta kere segun ku nos ta sera tambe nan mester djis djis un aspekto tambe si nos wak den e parti di Revelashon diesshete ku e foi versikulo ocho en adelante bai ku e versikulo diesun nan bisa un otro nan bisa un forma tambe ku ku nan bisa ta interesante ku bo por wak so ora bo wak ta papia di e e shete kabesnan ta nan mester shete reinan ta nan mester e e shete bestianan to bo wak tambe Beibel ta splika ku bestia ta para pa reino. Anto ora bo kue por ehempel for di Babilonia, bo kue Babilonia komo e promé bestia, despues Babilonia a bini Medio Persia, despues Medio Persia bin Gresia, despues tur atrobe den mesun estatua di David, di di Nabucodonosor, kaminda ku aña bo ta mira des e men koi tambe bo ta bin kana yega, despues Gresia, esun a konkista e otro a bin Roma, despues Beibel ta mustra bo den Daniel shete ku nos ta wak un kachu chikitu a sali. Cual bo ta mira ta bira e di Sistema sinku, papal. e sistema papal, despues bo ta haña e sistema papal, el a wòrdu heridá. Cual ta di seis, ta bisa bo cu e tabata ta manera cabes cu ta parse heridá cu di seis, enton cu bo ta cana yega na di shete, cu caminda el a wòrdu restourá, caminda resucitá. Dus, bo ta wak atrobe con Beibel atrobe guia nos des kua huki ku bo bai e ta bin kana mustra bo ku nos ta den e ultimo tempu. Nos no por keda biba manera nos ta bibando. Si bo ta kanando kon ku para keda, manera nos a lesa bo e versikulo, bo a konformá bo mes ta asina ki bida ta, ta un problema. Anto Dios ke hasi nos atrobe konsiente, yuda nos lanta for di soño. Manera ta bisa hoy, lanta for di soño pa Kristu por bria den nos. Pa Kristu bria ta nifiká Su karakter ta wòrdu produsí. Des ora nan ta trata malu, abo no por ta trata malu bèk. Ora nan ta grita, abo no por ta grita, abo no por ta hasi bofon manera otro ta hasi bofon. Abo no por ta kudishá manera otro, bo no por ta deseá kasá di otro. Dus, asina bo por keda menshoná nan bai gol. Kiko Dios ke hasi? E ke bria, ke men pa nos por ta un diferensia. Pero pa nos por ta un diferensia nifiká nos tin ku lanta for di morto. Pero pa nos lanta for di morto nifiká mi tin ku yega na muri promé, rekonosé ku mi konsepto, mi kaminda semper ta malu i ku e kaminda ei mi tin ku der'é kada dia di nobo, mi tin ku ning'é pa asina mi por muri i permití Kristu biba. Ora Kristu biba den mi, ta e hende resusitá kual ta biba pa medio di kada palabra ku ta sali for di boka di Hesus. Esei ta lokual Dios ke hasi pa kada un di nos. Kada un videovidente, kada un oyente, Dios ke, ta abo mester ke. No perde e momento aki, no no neglisha e momento. Yu permiti Dios por hasi diferencia awe den bo bida y pa bo mira un diferencia tambe den bo hogar. Masha danki Jovi, Dios vidente oyentenan bo ta comprende ku Dios ta permití e programanan aki pa luminá abo ku ta wak e via YouTube por komprondé tambe i tuma bo desishon di skohe na e banda di Dios, pasobra e unifikashon ku e mundu aki ta yegando na dje, un solo gobernashon, un solo manera di pensa i di kere den un Dios. Ta kompletamente kontra e Dios berdadero. Ku bon Dios por luminá bo ku loke bo a tende awe tardi, asina ku bo tambe por buska i hala na e banda korekto pa Kristu por luminá bo. Lo nos lo no sera sin un palabra di oracion i nos ke pa bo kompañá nos den un palabra di oracion. Amoroso Dios, Tata Eterno, danki pa e privilegio ku awe tardi un bia mas nos por a mustra susesivamente unda nos ta yegando den e mundu aki, ku abo a luminá pa medio di bo palabra. I nos ta kere esei, p'esei nos ta tresele. Pasobra nos a kere. Hopi ta tende palabra, pero nan no ta kere. Pero awe tardi pa medio di bo Spiritu Santu konvensé nan, miéntras ke programa aki ta bai via internet, YouTube, etcetera, pa nan por komprondé i mira berdaderamente Ku tin un lion gruyente ta buska tur hende pa devorá. Pero danki, o Señor, danki ku bo manda e leon di tribu di Judá, di akuerdo ku Revelashon sinku sinku, kual a vense pa nos i kual ta hasi nos tambe vense. Esaki nos ta gradisí bo, huntu ku pordon di nos faltanan. Den e dushi precioso nomber di Cristo nos Señor. Amen. Aleluya. Un feliz atardi te un proximo Dialogo Universal den boso programa di Solucion TV. Chao. Dialogo Universal ta un intercambio di palabra y idea y pensamentu entre dos òf mas persona. Diálogo Universal, Dialogá riba diferente tópiko, asina yega na un solushon i konklushon basá riba Isaías un diesocho, Bin awor i laga nos razoná huntu, Señor ta bisa. Diálogo Universal, Wèl, abo tambe ta invitá.